Amah ih umpinak ah na thinlung phurnak ah amah nungter aw. Nitin Manna, 2020, December ni 17, tlawngkai ni li, khihhmuhnak langter. Ziangah so hi tluk lawmmam in ka riah a siat? Ziangah so hi tluk lawmmam in ka thinlung a bang? Asinain ka ruahsanmi cu Pathian lawng a si. Amah cu ka thangṭhat sal ding, in runtu le ka Pathian cu. Saam nambat 42, cang 5. Caan tampi ah na thu theih dan asilole na thil hmuh dan na palh ṭheu. Ziangahtile cumi cu na thinlung tuarnatnak thilrit a nasat tuk ruangah a si. Na thinlung tuarnak cu nasa takin a kai, kilkhawi theih nawn lo zikzik tiangin. Veikhat te zohnak, ṭongkam kam khat asilole kiangkap thil umtu dan a zate kom in na thinlung sungah phundang zetin a hung suak. Cumi vek tikcu caan ah duh hril dingmi na nei. Na thinlung tuarnatnak kha na thlun thei asilole cuih tuarnatnak cu Pathian in amah rinsan in amah hnenah pan ding ih khihhmuhnak a langtermi a si tiin na lak thei. Na tuarnatnak cu a ṭha lo zawng canter ding a si lo, cumi in a lo siatsuah thei lo. Cumi ai ah na tuarnatnak cu a dik zawngin na lehrul thei asile Pathian thawn thuk deuh ih nan pehtlaih awknak ding hrangah lilawn vek ah a cang thei a si. Curuangah na thinlung tuarnatnak a san zet caan ah na thinlung takin Pathian hawl lohli aw. Na khukbil in thlacam aw. Baibal kau awla ziangmi si a lo zirh duhmi ti lo sim dingin dil ngen aw. Cutin Pathian in na thinlung sungah thuk zet ih a lo khihhmuhnak langtermi ruangah na mang a bang rori ding. Bawipa, ka thinlung phurnak ka lo pek, nangmai lamah her dingin cumi hmangin nangmah lo naih sin thei dingin i bawm aw. Amen.